Seperti banci kau. Ya ampun, Bang. Abang sudah terluka. Abang membutuhkan pembalut. Mata lo soek pakai pembalut. Emang gue perempuan lagi dapet. Maksudnya tuh diperban, Bang. Bentar ya. Aduh, kasihan. Ini berguna sebagai pembalut, Bang. Tenang. Eh, lo pikir tangan gue ubin lo pakai kain pel. Gak apa-apa, Bang. Aduh, si Abang kasihan banget sih, Ih, Bang. biasa aja dong, Kom. Iya kan? Padahal Aipan udah kepilih tuh tadi kata si Hangsip. Kepilih jadi peran utama sama peran sampingan. Iya, gua juga kagak dikasih peran tuh sama tuh sutradara. Oh, padahal ya dunia kan udah ngakuin kita nih kalau kita nih jago akting, iya kan? Iya bener-bener kita mesti ikut tuh, mesti ikut main sandiwara, ya. Tapi kita jadi apaan ya, Cing ya? Tapi ya, Mila. Eh, Bang Tajir, Eh, abang minta tolong. Semir rambut abang, bikin kayak orang Belanda. dalam rangka apaan, Bang? Mau disemirin kayak Belanda? 17 Agustus yang jadi orang Belanda. Ayah nggak dapet peran, Bang. Kata Bobby ada. Apaan perannya? Ada dua. Tinggal pilih. Yang satu noni Belanda, yang satu Jablay Cibinong. Wah, mendingan Jablay, punya banyak. Kang ojek mu langganan. Masa jadi Jablay Cibinong? Ogah, ayo menjadi noni Belanda aja. Nggak masalah. Yang penting sekarang semir dulu abang ya. Oke. Permisi dulu ya. Kita dulu. Sophie, Sophie van Empat, come here. Ik van hier, Cing Nani. Fraten Hall. Fraten? Apa itu fraten? Udah deh, lu ngomong biasa aja deh sekarang. Gue cuma bisa segitu-gitunya. Ye, same. Ayo juga kagak bisa. Ayo juga cuma bisanya begitu doang. Udah deh, daripada ntar di atas panggung kita ribet nih ya, Cing Nani ya. Udah, gayanya aja noni Belanda. Ngomongnya tetap Betawian. Bener, iya gue juga mau begitu. Yang penting kita tampil ya di 17 Agustusan, ya. Terus, kita ngapain nih? Kita ngintip mereka latihan. Supaya kita tahu nih, pas nih keluarnya di mana, ya kan? Kamu akan mendapat peran sebagai juru rawat yang membalut luka Olga waktu ketembak oleh Belanda. Nah, gitu dong. Nah, kalau kayak gitu mah ya izin mah gampang urusannya. Ada pertanyaan lagi? Iya, ya. Nggak ada. Koko ngerti. Merdeka atau mati? Wah, Olga aktingnya luar biasa bagus sekali. Dar, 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 dar. Gue bedil-bedilin itu yang namanya Belanda. Mau coba-coba sama Bang Olga. Eh, Kokom, sekarang gue udah jadi tentara Republik. Walaupun seragam gue mirip-mirip camat Bojong Kenyot. Tapi pan gue ganteng kan, Kom? Gue yakin, Kom, lu pasti jatuh cinta lagi, Pan, sama gue. No way. Gue gak mungkin mau nerima cinta lo. Karena cinta gue buat si Rika doang. Alah, bentar lagi juga bubar, bubar. Eh, hati-hati kalau ngomong. Rika tuh udah jatuh cinta banget sama gue. Orang waktu itu pernah gue tembak, dia mau nerima gue. Enggak, bentar lagi pasti putus. Udah putus, putus. Putus? Enggak mungkin putus. Rika bakalan gue kawinin ntar, gue mau punya anak. Hey, stop, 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 stop. Di dalam naskah tidak ada dialog seperti itu. Yang ada juga, Olga menyatakan cintanya pada Kokom karena Kokom merawat lukanya. Tuh, Bang Olga denger sendiri, Pan. Sutradara akan menjelaskan dulu peran Olga sebagai pejuang Republik dan Kokom sebagai perawat. Olga sebagai pejuang Republik Indonesia keluar masuk hutan, datang Belanda, kena tembak Belanda, terluka. Datang Kokom sebagai perawat merawat, membalut luka Olga. Tenang aja, Bang Olga. Ntar Kokom rawat sepenuh hati Kokom dengan segenap jiwa raga Kokom. Oh, Aduh, Kokom biasa aja. Ih, centil banget sih lo jadi perempuan. Geli gue. Iya, pas ya. Pas sutradara, nggak ada nih peran lain. Ganti nih ceweknya, nggak pas. Peran Kokom sebagai perawat sudah pas banget sebab dia sering nonton layar tancap. Dia tahu bagaimana acting. Halo. Udah meneer. Ah, goed. Bagaimana saya punya kostum, meneer? Goed, zeer goed. Dankjewel. Sutradara, bagaimana sih? Emang kagak ada peran lain? Masa yang jadi Belandanya dia nggak pantes? Lihat aja mukanya kayak bumbu rujak. Ganti. Nggak demen gue. Ye jangan bicara begitu. Yang menentukan casting ini Minus Ceking bukan ye. Ngerti nggak? Sembarangan bicara. Hah? Ya, betul. Hak sutradara tidak bisa diganggu gugat sebab dia sudah casting perannya pas banget. Meneer Ceking, jalan ceritanya meneer. Olga sebagai pejuang Republik keluar masuk hutan. Datang Belanda, dia tembak. Yeah. Belandanya mati, tapi sebetulnya belum mati, antara mati dan hidup. Oh, datang Olga bawa bambu runcing. Dia tancap, Belandanya tancap. Ah. Meneer, saya mau tanya. Jadi saya mati? Iya, ya berdua mati dong, mati. Oh, tidak adil meneer. Hah, tidak bisa. Saya tidak mau itu. Masih untung dapat peran. Udah nggak usah ngomel. Kalau ye tidak mau, ye dreut atau ye jadi tukang tarik layar. Hah? Markus, saya disuruh tukang kerek layar. Ya nggak apa-apa. Mas Tajir kan udah mirip layar tuh. Wah, nggak mau. Meneer, saya lebih baik mati daripada tukang kerek layar. Tidak apa, tidak masalah. No problem. Yes? Goed. Habis. Apaan sih? Jangan buru-buru amat dong. Diangkat, makanya diangkat biar kagak keserimpet. Gue lihat-lihat kita bukan kayak noni Belanda. Tahu nggak? Kayak ondel-ondel pulang pagi. Ah, udah deh. Yang penting Belande-Belandean. Ayo jalan. Ya udah buruan nih jalannya biar cepet diangkat. Nah gitu yuk. Aduh, Kokom biasa aja kan, Kom. Norak banget sih, Kom. Ih, abang, Kokom tuh takut tembak. Ya udah nggak usah rangkul-rangkulan kayak gini kayak Tarzan sama monyetnya. Kita udah putus, ngapain sih? Bang, itu dia tuh. Markus! Iya. Mana itu ekstremis tidak muncul lagi? Mana? Paling-paling pada ngumpet di semak-semak, Komandan. Oh, pasti kita Ah, bener tuh, Ci. Lagi pada latihan tuh, Ci. Seperti musang. Hah, itu komandan ekstremis. Dor! Ah, tidak kena, tidak kena. Jangan kena lagi. Dor! Tidak kena. Gua harus maju nih. Kokom. Tempel duluan. Ternyata tentara Republik baru kena senjata begitu saja sudah takut. Luka sedikit saja sudah menangis ceng. Seperti banci kau. Ya ampun, Bang, abang sudah terluka. Abang membutuhkan pembalut. Mata lo soek pakai pembalut. Emang gue perempuan lagi dapet. Maksudnya tuh diperban, Bang. Bentar ya. Aduh, kasihan. Ini berguna sebagai pembalut, Bang. Tenang. Lo pikir tangan gue ubin, lo pakai kain pel. Gak apa-apa, Bang. Aduh, siapa kasihan banget sih, Bang. Ih, biasa aja dong, Kom. Iya kan? Nggak gitu perannya. Ini penuh cinta kasih, Ya Bang. udah, tapi nggak gitu. Ini kan ngurusin di tangan gue doang. Ah. Itu perawat nanti kita sandra. Ha? Kita bikin suka-suka sama kita. Ha? Betul? Ha? Urus aja, Komandan. Kita bikin habis. Pak Sutradara, maaf ya saya telat. Sarmila. Adegan lagi seru-serunya lo ganggu aja lo. Telat dari mana lo? Bang Olga, Bang Tajir maaf ya. Soalnya banyak tamu di salon ayah, maaf ya jadi ganggu. Maaf. Pak Sutradara, peran ayah yang jadi noni Belanda kagak diganti kan? Setelah saya bedah naskah, maka peran kamu tidak cocok sebagai noni Belanda. Yang cocok peran kamu sebagai wanita penghibur. Cocok, Pak Sutradara Ceking, cocok. Ya, Pak Sutradara, ayah kan udah siapin alat-alatnya, make up, kostumnya. Masa jadi wanita penghibur? Setelah saya selesai perang hibur saya. Hah? Iya, kita bikin habis. Sarmila lo jadi jablay. Kenapa sih nyender aja lo? Emang kagak ada pilihan lain apa ya? Kalau kamu nggak mau, maka kamu akan jadi tukang tarik layar. Gimana? Oh, ya udah deh. Jadi wanita penghibur deh. Yang penting ayah eksis. Ya, lanjutkan. Ketika lenganku terluka parah.